N'iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muherereye hirya no hino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, abari hirya no hino ku mugabane w'Abanyaburaya, umugabane wa Aziya, abari ngaha muri Afrika, Zambia, Kenya, Uganda, Afrika du Sud, mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mu burengero muri Congo, mu buseruko muri Tanzania, mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru azindukiye ngaha mu gihugu cacu Burundi, ibintu bibandanya kuyangara mu gisagara ca Bujumbura, zone Gihosha, komine ni Kanyosha, ngaho ku kiraro ca Ntahangwa, aho ku Ntahangwa rero vyazindutse vyakomeye cane ku munsi w'ejo wa gatatu, nanone ku munsi wa kane vyasubiriye. Ngo ivyuma, nta cuma na kimwe kiriko kiraharengana uterekanye ko watanze intererano y'umugambwe CNDD FDD. Abapolisi bazindukiye mw'ibarabara ku munsi w'ejo, none ku munsi wa kane naho vyasubiriye, bashizeko bariyeri ikomeye cane. Kuri ubu ngubu bariko barahagarika buri umwe wese agira ngo arengane, aja mu buzi, aja ku masoko n'ahandi hatandukanye. Aho rero kuri ico kiraro ca Ntahangwa, ubu bapolisi bariko barafata ivyuma kugira ngo usubirane icuma cawe, ugomba kuriha canke gucibwa amande amafaranga ari hagati y'50,000 n'100. Ayo niyo mafaranga ariko ararihishwa umuntu ariko arafatirwa icuma ciwe. Abapolisi bakaba bariko baritwaza ibintu bitandukanye bagiriza benyene vyuma, kandi harimwo no kuba batararishe intererano y'umugambwe wa CNDD FDD yo kwifashisha mu kwiyamamaza umwaka w'2025. Ibintu bibandanya kuyangara, saho mu Bujumbura honyine ibintu vyayangaye, kuko no mu ntara ya Ruyigi, komine Gisuru, aho abanyagihugu bazindutse bafatwa, ntawarengana aja kurema isoko rya Mutaho muri iyo komine ya Gisuru mu ntara ya Ruyigi. Ibintu ejo vyavyutse vyaramutse vyayangaye, nk'uko amakuru dukura muri iyo komine ya Gisuru abandanya kubishikiriza. Kuri ubu ngubu imihingo itandukanye y'igihugu ni imyidogo gusa y'abenegihugu, bavuga ko ataribo bazoronka iyi ntwaro ya CNDD FDD ibavuyeko. Bamwe bakaba bibaza ukungene iyi ntwaro izobavako, intwaro y'agacinyizo, intwaro y'agahotoro ifata abanyagihugu ikabaka amafaranga ku nguvu, abandi bagajanwa gupfungwa, aho buri umwe wese biboneka ko arambiwe, aruhijwe n'iyi ntwaro ya CNDD FDD, intwaro itari nziza, intwaro ihohotera abenegihugu, intwaro Abarundi barambiwe. Tuvuye kuri iyi nkuru katunyarukire mu gihugu ca Tanzania, Abarundi 70 barapfunze ahitwa mu karere ka Kibondo. Aho rero abo Barundi 70 bapfunzwe, biramenyeshwa ko ubutegetsi buri kuvuga ko buzobajana imbere y'ubutungane mu. Mu vyumweru biza imbere aha, kugira ngo intahe bakubite mu gahanga. Impunzi z'Abarundi ziri muri ico gihugu zikaba zibandanya kuvuga ko abo Barundi bapfunzwe bashika 70 boba ari imvo za politike n'ivyitwazo vy'ico gihugu kugira ngo Abarundi batahukanwe mu gihugu cabo, bahungurwe ku nguvu. Ivyo nivyo impunzi zibandanya gushikiriza, zivuga ko abo atacaha bagirizwa, atacaha gifatika bakoze, ahubwo ari imvo za politike n'amarementanya ya leta ya Gitega na leta ya Tanzania. Tuvuye kuri iyo nkuru ivugwa mu mpunzi, reka tuje ngaha mu gisata ca politike. Muri politike, umugambwe CNL utavuga kumwe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD, kuri ubu ngubu abanywanyi b'uyu mugambwe barageramiwe cane, bariko barahagarikwa irya nino imihingo itandukanye vy'agasakisaki umwanya ku mwanya, ko biriko biragenda bishikirizwa n'abategetsi batandukanye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, aho biboneka ko rero uyu mugambwe CNL wasambuwe n'ubutegetsi, ugasamburwa n'umugambwe CNDD FDD ku kagambane bakorewe muri CNL kugira ngo bayisambure itazohava ibahiga mu matora. Agathon Rwasa uyu ni umwe mu bategetsi bava muri uyu mugambwe CNL, akaba asaba CNDD FDD gushira hasi izo nguvu bitwaza, bakareka akaboregwe k'ubutegetsi, ngo bawe abona ko harimwo akaboregwe k'ubutegetsi, ko narirya n'iyo umuntu yoba yasinze canke yaborewe inzoga zishika zikamuvamo, ngo nako kaboregwe k'ubutegetsi CNDD FDD imaze kuboregwa nako igombe igahebe, niko umutama Honorable Agathon Rwasa ashikiriza. Ibintu rero biraboneka ko bibandanya kuba bibi cane ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, aho ubutegetsi biboneka ko bwihagiwe n'akagwi k'aba CNDD FDD konyene. Agathon Rwasa akabaza imvo abo ba CNDD FDD babona ko ubutegetsi ari ubwabo bonyene, abandi bibaza ko bo barihe, bibaza ko CNDD FDD aribo bagomba kubaho neza, abandi benegihugu basigaye bakabaho nabi. Ico ni ikibazo Agathon Rwasa yibaza, akanakibaza abanywanyi b'umugambwe CNDD FDD hamwe n'abajejwe intwaro ngaha, umukuru w'igihugu, abashikiranganji, abashingamateka, abo bose nibo Agathon Rwasa abaza bene nk'ico kibazo kugira ngo basigure aho bashira ikindi gice c'abenegihugu bari mu yindi migambwe itari CNDD FDD. Amakuru yacu abandanya gutohozwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, rero yibanda kuri politike y'igihugu, amakuru avugwa mu kibano, amakuru avugwa mu gateka ka zina muntu. Reka naho tunyarukireyo. Umunyororo wari umunyororo akaba umukozi w'iperereza Ndayisenga Gerard, benshi bariko baravuga ko ivyo Varisito Ndayishimiye yakoze yemera kumurekura ngo biboneka ko hari amanyanga akomeye cane abandanya gukorwa n'ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye, ngo kija ni ikimenyetso c'uko hari vyinshi Varisito Ndayishimiye avuga ariko abesha. Ni mu gihe rero ngo ururimi kandi rw'Ikirundi. yateganywaga gushigwa kuri Google, kuri interineti, ngo vyama bivugwa mu majambo nk'uko umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye yama ashikiriza amajambo atagira ingiro, ngo n'urwo rurimi narwo kuvuga ngo bazobishira kuri Google navyo bizohama mu majambo ntibishigwe mu ngiro. Ivyo nivyo abarundi bavuga ko rero umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye atari ubwa mbere ashikiriza amajambo, ariko ayo majambo ntaje mu ngiro, ntashigwe mu ngiro nk'uko abo barundi babandanya kugenda babishikiriza. Bakaba basaba ko rero vyihutirwa urwo rurimi bakora ibishoboka vyose kugira ngo rushigwe narwo kuri interinete, kuri Google, nk'uko izindi ndimi nk'ikinyarwanda ujako ukagisangayo, igiswahili mugabo ujayo ukagisangayo, ariko ikirundi ntushobora kugitora kuri interineti. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikako, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uce uja ngaha iburyo ufyonde no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzova uherereye hose kw'isi. Mwaje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane muri abo kubahwa n'agahwane.